Bara jo ka rancak bini, bara jo ka santiang, induak nomor satu. Iko Bapak Ibu bali oto baru, eh. Dibawo ka umah induak, eh, a kecek bini, eh, manompang lo amak ka ateh oto awak, ado beko dimakan ge awak di jalan, baa caro, eh. Paja tele. Baralah ka gadang ati wak jo, wak bali oto baru. Baa ko wak angkuik oto ko ka umah induak awak. Sabab induak awak tu sanang lo ati jo mancaliak awak bali oto tu. Ah, bini ko mangakak lo pai ko, balakek lo baju sagalo sampiak mangada-gada ingkin. Ah, di sampiang awak lo. Ah, dari ma wak, Yuang? Dari Tiku, Mamak. Ka kama wak, Ang? Ka Lubuak Basuang rancana, Mamak. Oh, laluang di Simpang Gudang tu, Mamak. Iyo, manompang amak Simpang Gudang, baa amak ka bali ubek rancana, Mak. Ha. Ah, jawab bini, eh, manompang lo amak, baa lo wak singgah makan beko, kecek. Ah, ndak ka parik paja lah. Hati-hati, Ibu. Kalau dapek seperti ini, seorang perempuan, istri kito, baralah ka rancak, eh, baralah ka santiang, eh, pastikan induak nomor satu. Tunggu lu, Piak. Iko model Bapak Ibu, ah. Kalau induak den saancak-ancak ko, ancak induak den lai. Sakuek-kuek ko, kuek induak den lai. Cubo tanyo bo apak-apak. Bisa awak tuka induak Dang Karman wali nagari? Bisa induak dituka? Bini bisa dituka? Ah, mulai cameh tu, ah. Mulai cameh tu jo, ah. Kalau induak baralah ka buruak, eh, baralah ka tuo, eh, baralah ka sagalo macam, eh, kok didik sagalo macam, ge induak wak tu, bisa dicari tuka induak wak. Tapi kalau bini bisa dituka, ha, laksanakan. Yo mukasuik bini nan cilako tadi. Manga den timo, eh? Ado-ado den dang pulo ambo, sumando urang Cacang, sumando urang Sikumbang. Ambo urang Koto. Ah, lah, lah baliak. Mukasuik e apo, Tangku? Mukasuik e, hormatilah mintuo wak. Manyangolah laki wak, manyusuan laki awak, manggadangan laki awak. Itu induak mintuo wak tadi tu. Awak lah gadang je dapeknyo lah manggaleh gai. Ah, tu dapek dek awak tu nyo. Ah, dibuek ne wak rumah, dibali ne wak oto, disikolah ne anak awak, sagalo macam. Ah, manompang induak, eh. Namuah manompang ado. Ah, iko bahaya bae tu. Sakali sejarah bae tu. Hati-hati dalam hidup. Kenapa? Hidup akan ditanggungjawabkan di hadapan Allah. Semua yang Anda makan, semua yang Anda minum, semua yang Anda rasakan di dunia ini, nanti diminta pertanggungjawaban. Summa latus'alunna yauma izin anin na'im. Kemudian semua